Hürmetli millettaşlar, yoqtaşlar, suğuş, tıl ham xizmat veteranlari, rayonimiz qonaqlari, rayondaşlar. Sizni chin ko'ngildan buyuk Jingu kuni bilan qaynar qutlaymiz. Yıllar uzgan sayın biz buyuk Jinguning ulug' ahamiyatin, ruhiy davomchiligin oshiqroq anglay boramiz. Bu izgi kunda biz sug'ishda qahramonlar shakrashgan, xizmatda tengdashsiz fidokorlik ko'rsatgan, vatanın üzülüp suygan donli bugun vakiline shiksiz rahmatimizni bildiramiz. 9 may ul ulkan bugunning qon, ko'z yoshlari, ochliq, yalang'ochlik osha topilgan, o'ta qiymatga ega bo'lgan Jingu kuni. Bu sag'ishli bayram, yash aralash suyuna turgan kun. Biz bugungi bugun Buyuk Jingu kunin yaqin aytgan vatandaşlarımızны hiç qayşan unutmasqa, halak bulganlarını danğa kömerge, isenler turunda her şak qaygırtırga tiyiş. Köpmü kaygı hasret geçirgen jiribizge, buten bir qayşan da suğuş afeti kilmesin idi. Balalarımız hem unutlarımız, suğuşның üzek izgiş faciğasin bir qayşan da bilmesin. Analarımız, hatın kızlarımız, apa-singillerimiz, bir qayşanda yakınların yuvaltı kaygısından göz yaşların tutmasın idi. Sizning her qaysıgızga sağlık, selametlik, eminlik, gaileleringizge, jiribizge tinchlik tileymiz. Akrinlab bugungi shig'ishni boshlaymiz. Pochtamizda bir necha qutlov xati bor. Shularning birinchisi 5 may kunni o'zining motor tug'an kunini qarshilagan Bigbayeva Tanzila Tagirovnani qutlov bo'lar. İstelikli g'imir bayrami bilan ona turmush iptashi Alimjan Ahmed Safiyevich, qizi Vasila, kuyovi Rasim, o'g'li Ilgiz, turmush iptashi Dilara, o'g'ilchalari Milana, Danir ham Danis, o'g'li Kamil, turmush iptashi Gulsina, o'g'li Gula, turmush iptashi Maksim, o'g'ilchasi Miroslava, qizi Asiya, turmush iptashi Renat, o'g'li Ramiz, turmush iptashi Elmira, o'g'ilchasi Olmaz, o'g'li Elza ham qaynopasi Munavvara Ahmed Safiyevna qutlaylar. Yaqinimiz bizning bila bugun bayramga deb anga kelganni, tug'an kunlarida qushib olib, inglaridan nozlab suyganni. Shunga ko'ra motor tabın qurib, chiqqan yo'lga bizni qararga. Kelalarmi bolalarim deb tik birgina ko'zlab olirga. Kelamiz biz, suyukli biz singa. Mana endi ora qisqardi. Seni ko'rmay qolib bu bayramda odatdagi sha'amgay bo'lmadi. Yaqinimiz, yaratgan turmush iptashi, g'azizankayimiz ham abikayimiz. Ikkilata zo'r bayramni g'imir bo'yi zo'r g'ayla bilan tugarak tabun ortida qarshilab kelamiz. Haligi tabun ortida shushalay gir kelib, baribizda jiyila oluvimiz sizning motor tarbiya orqasida. Sinankay g'imirda da tingi bilmas kishi. Atkayimiz bilan bizni, bolalarimizni o'stirib, uli turmush yo'lina bostirdigiz. Onuqlarınız için suyukli abikay hem babaqay bo'ldingiz. Bar qilgan izgiliklarınız için uli rahmatimizni aytib, minglata izgiliklar bo'lib aylanib qaytsin deb tilaymiz. Sog'liqdan ayrilmasha atkayimiz bilan tegizlikda bir-biringizni hurmatlab, olda da motor etib yashaysiz. Tug'an kunga shashkalarni tutib, keldik seni tabrik etarga. Kelasing ankay g'azizimiz, uzun g'imir tilarga. Sen yashasang, atkay isan bo'lur. Jiyilirmiz bizda bolalar, bor unuqlar, unuqchalar senga rahmat aytib duo qilalar. Baxtlaring sening butun bo'lsin, shodliklaring ortsin kun sayin. Bu turmushdan boriyam tang topib, yashagisiz go'yo barqayim. Qadrli Tanzila Tagirovna, motor tug'an kuningiz qutlug' bo'lsin. Ishli g'aylangizning bor tilaklari shimg'a oshsin. Baxtli bo'ling'iz.
Көңілімдегі тілекlerini güllerge көріп үйрен. Gülge көміп бүгін сені қадірлім менің дейем. Туған күнің білен тұтлап жырлар yazам бүлекке. Ені güzelim güzelkeyim матур бүгін бигіректе. Бәқітлі болып байды көріме, сағышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Бәқітлі болып байды көріме, сағышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Barama ağım sularga yaşlığını sızlanıp, Oturma tuğan günde yaşlarını ışılanıp, İsin jiller nazlap seni, baş isinler koyunlar, Sayrar kuşlar koyun sayın, sinde yılla sayraplar. Bәқітлі болып қойды көріме, сағышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Бәқітлі болып қойды көріме, сағышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Barınızda kutlayın. Tuğan günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Gözüller kibik sarılanma, kışlar kibik oğarma. Şeyler kebek yağımla bul, ömürdü bağla nazlarga. Gelir bəxit bir gündürüp, şadlığında köp olur. Aziz enken bulak gitken, en zor bulak şul bulur. Бәқітлі болып байды көрме, сағышларға уралыма. Туған күнің яқты болсын, баранды да yoğalıma. Бәқітлі болып байды көрме, сағышларға уралыма. Tuğan günün yaktı bolsun, barandı da yoğalıma. Tuğan günün yaktı bolsun, barandı da yoğalıma. Barandı